Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di. Tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat. Ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit at dalatta na bisked at akyag, akada tayo, ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana, tipyag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat naa daw iti padas nga impatulod ti pagayam. Anag pailingad itinagan aram at agatarlak. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, umunay ti amin kayat kayo man paya kablaawan iti naimbag nga oras. Sapay kumatadda kayo akanayon iti nasaya at akasasaad. Ilingad naklangan manang itinagan aram, tagatarlakak manang. Nakapagsuratak, takayat kumatapaikan biyag ti pakasaritaak. Kat sapay kuma, tamakaibati iti adal, kadagiti padak anaayat amang tartarabay, kadagiti maidram-drama pakasaritaan, dito'y Ferds Caballero YouTube channel. Adan asawak, ngam adupay ti kayat ko amatunoy nga arapaap ko para iti pamilyak, kastamoten para kadagiti dadakkel ko. Rugyak man nga rod ti agsalaysay, Manang Emmy. Itay pepal paliiwan karam. Kasladan o nagapampanunutam. Si Kagayam, Daphne. Makitam. Di mo pa'y napuutan nga inasitgan ka. Anyaya ti pampanunutam. Ada ka di parikot? Awan, bakit? Awan ti parikot. Pampanunutak laeng. Anya nga tano padasok man ang tagapling agtrabaho iti sa bala pagilyan. Agbaligi ak nga tan? Ni, naimbag man ta na panunot mo man ang data.
Kunak no naupay kan, gaputa saan ka napagasatan iti panag-apply mo idi. Kaya't ko man napadasan, bakit? Iso na lang ta, mariknak nga dapay lang panagamak ko. Tama nga no, marejekak manin. Amom Ram, no talaga desidido ka, aramidem. Anya ti amom no mapagasatan ka itan. Basta suportado ka iti kayat mo nga aramidan. Agyaman nakdap ni. Oray kas ano, mabangbang aranak, tunggal amok nga adda ka nakasuporta kanyak. Normal lang day tarik nam, gapo iti napasamak iti kalabas. Ngam kasanong agbaligi ka, no di mo manan padasan. Amo kakabailam day ta. Diyak karamidan day ito nawan ti makagapo. Para day ito'y kadananang kantatang. Kan kadagit agbalintong anak ta. Amok day ta, isungurod a suportado ka. Amok akali kagong mamuunay ti maka-abroad para iti masakbayan tayo, kan para kadagiti dadakkel mo. Total, adamotan urnong ta mabalin mabusbusan. Di tuloy mo ti kayat mo nga aramidan. Alangarod bakit? Sapay ko ma, tayo ti dayto agundaway, kat mapagasatan akmatan. Narigat ngamin, ti mapaay manen. Naimbagman ta nakasarungkar ka anak ko. Wan nanang, takayat kayo kumustahan ka ni tatang. Nasaya at kami mat anak. Kan agyaman kami kadagiti ipapay yung agasawa kada kami. Kumusta kayo matan ka ni Daphne? Nasaya at kami mat nanang. Agor-ornong kami para kadagiti plano mi iti masakbayan. Naimbag no kastaram. Saan kayo nga agdardaras? Taamin akalikaguman nyo itibiyag. Maipaito amin kada kayo. Basta aggagat kan agtinulong kayo nga agasawa. Puno day ta ako na yun nanang. Ngam amuyo. Pampanunutag ta ag-apply man na ni abroad. Seryoso ka kadiiti day ta nga ibagbagam anak ko. Napadasam mo't iden kat narigatan ka iti proseso. Kabailam ka din. Wan nanang, kaya't ko apadasan manen. Diyak mabalin nga isuko ta arapaap ko. Para kada kayo pamilyak. Ay lukas ti desisyon mo anak. Suportado da ka kanitatang mo. Agam aganad ka kuma. Agyaman ak nanang. Nagdakalabanag din ang nagkopa ng suportayo kanyak. Amumot asaan may akayat kanitatang mo amarigatan ka. Agam lo talaga aday tati kayat mo. Ay di sige, aramidam anak ko. Basta di mo liwayan ti agkararag. Dawatam akanayon ti panarabay ti Diyos. Kastama ta kanayon tar aramidak nanang. Kan may sa, aramidak na ito'y para kada kayo iti pamilyak. Sapay ko mataagbalin anasaya at ti amin, Ram anak. Amok nga mumudyar aramidam ita. Taadamot ten padas mo iti kalabas. Nagpasyarmot gayam dito'y ni Ramba kahit. Wud, lakay. Imay nataki no musta. Ay kan kas iti sigod. Imay man nang itudan iti abastuta. Ay na, talaga nagsaya at nagidya nga agasawa. Saan da na imaut? Sapay lakumat at adupay aparabor ti dumteng kadakwada. Amom lakay. Ada na sa ukanyak ni Ram. Maipanggap iti plano namanan nga agaplay para iti trabaho ka daw iti balasiw tao. Aya, naimbag man ta saan anaupay kalpasan tinapasamak kan kuana iti kalabas. Talagang amin nga arapaap na ti agabroad. Iso akayat na kanumanan apadasan. Ay katawan dakas na no kasta ti kayat na.
Basta aganad, ado ti ag dinamag ita mapaspasama kadag iti ag tarigagay nga aga brown. Kasta mo ti kunakin ko ana. Adu ti arapaap di anak ta, lakay. Tapara kano da iti pamilya na. Kas iti sigod, karaman tamanen Ay nasapay la ko mga ruta mapagasatan meten ni Ram. Nasaya at tipanggap na. Iso amamati ak amakapantumot laeng ijabalasiw taaw. Kumusta ngay mo't dananang, Ram? Nasaya at damat, babae ni ti kasi ti Diyos. Mawan ni tatang itay napanak ijay, at napanan na. Isuan ni nanang latan at nakasarsaritak. Kat, anya ngay mo't tinapagsaritaan nyo. Imbagakon kadakwa dati panggap ko, nga agaplay man ni abroad. Anya ti ko na ni nanang. Kat kasmatlakan ka, No talaga kano akayat ko, suportado dak ni tatang iti amin akayat kong aramiden. Wen tamo da dumteng to ti aldaw, mapasamak ti tartarigagayam makapan iti abroad. Kan amuda ngamin anasaya at ti panggap mo. Sapay la ko mga rod, tayo ti agundaway, kat maka-abroad akmaten. Iso talaga padasak man ng tagaplay, bakit? Kaya't ko talaga ti makapagtrabaho iti abroad. Talaga nabayagan at arigagay ko ti makatrabaho iti balasiw taaw, manang Emmy. Ngamdak sang gasat, tanaluko ak iti damo nag-apply ko. Kaya rigan na akanibusanan iti tilubong ko, gapo iti pan nakaupay ko. Ngam gapo iti suporta kanyak ti asawa, kastamatan dagiti dadakkel ko, napanunot ko ti makigasang gasat manen. Amok anarigat ti proseso, kanawadwad ti magastos iti panag-apply ko manen para iti trabaho iti balasiw taaw. Ngam gapo ta si papalubos met ti asawa nga aramatot ti urnong mi, ingkadeng ko nga rod nga ipagnadag iti papeles ko. Kumusta iti ipapan mo iti agency, lakay? Ay nagado ti tao iti dadyang agency, bakit? Ang mo okay lang, tanaalak mo tanti listan iti kasapulan nga ipasa iti agency. Anya kayo nagita kasapulan? Ado aya ti kasapulan nga asikasuan? Medyo dapni. Talaga nga ado tinaskan nga ipasa iti agency. Kabailam dayta. Basta panunutam para dayta iti arapaap mo. Katuan Hangam no maminsan, mapampanunot ko. Apaya kasi nagrigat ti makaabroad. Kasla kanayon nga da makalapad kanyak. Normal laang dayta. Nang runak at may kaduagon daway nga agaplay ka. Basta saan ka sumuko. Mamati ak makapan kantumat laang. Sapay la ko mga rod. Ay, amom. No saan lang aga po kada kayo kadananang kantatang. Talaga sinukwak ko man dahito at arigagay ko. Di ka agsaw iti kasta, lakay. Amin apasamak, adda makagapo. Kat amok adumtang tumatla ang ti umno apanawan para kan ka. Sapay la ko mga rod. Tanong maminsan, mapampanunot ko. Kasano, no jakon kabailan. Kabailam dayta, siyak ti makapanaknak.
Makit-kita ngamin ti kinagagat mo. Kanti determinasyon mo iti tunggal kayat mo nga aramidan. Da kaya talaga ti pigsak, Daphne. Isong aramidok ti amin para kada kayo a pamilyak. Ikararag ta nga agbalin anayas ti amin. Awan ti imposible iti Diyos. Wan bakit? Amok atarabayan nak tinamarswa. Intuloy mo ka diti ko nam apa nag-apply mo manan iji abroad, Ram, anak ko. Wan nanang. Kinapudno na, nakapana ko ni agency a pag-applyak. As asikasukong dagiti requirements sa kasapulan da. Amang ano awan mo tuntiin anam, anak ko. Amang ano mabaybay ang mo tunti bagim. Saan mat nanang? Mabiitan na makumpletok dagiti kasapula ka papeles. Tsak nga binket ang masayang dayto ka nito. Anya tamo tayo. No, mapagasatan akmatan iti dayto agundaway. Ay uwan, anak ko. Amok adumtang tuumutla ang tium no apanawan para ken ka. Sapay ko mananang. Ay, tinasaya at mangan kapay. Nagpaluto ni tatang mo iti adobo a paboritom. Tamo na akastoy nga aldaw ti ipapan mo dito'y balay. Agpaiso nanang? Ay na, sigurado na imas dahi tatada kayo tinagluto. Ay wan, anak ko. Basta para ken ka. Tinapatag, naganaygay ka kanayon. Kan adapigsam amang saranget kadagiti dumteng apan nubuken ka. Basta, oray niya pa iti mapaspasamak. Diyak agsardeng amang tunoy iti arapaap ko maka-abroad nanang. Gaputa para da ito'y kada kayo, iti pamilya. Iti interview yu iti agency. Natuloy ka di? Wan bakit? Ngam, nagado kami gaya man nag-apply. Talagang adot agap-apply iti dayjeng agency. Sapay ada experience dagiti daduma. Swerte-swerte langan bakit? Kat sapay la ko ma, tamay saka dagiti mapili. Di ka maawanan iti namnama. Anya ti amom, na may saka mapili nga agpaiso. Sapay la ko ma ta narikat ti mangnamnama manen. Anyaman ti resulta ti aramidam. Sana kaya't asawan day ta analpasan ti laban, Ram. Sa bagay. Ala, orayin tayo lahat na tawag ti agency. Maamuan tayo iti kabita na panawan. No napili akwan no saan. Ram, kung mga inawagan da kan, anya nga ti resulta ti panag-apply mo. Awan man ang Daphne. Saan na ka napili? Kasta ka di? Saan ka maawanan itinamnama? Ang mga no saan pa'y aday ti panawan tapno maka-abroad ka. Talaga siguro asa na para kanyak ta abroad. Ang mga no da ito yung ti senyales. Ang masapol abaliwa kung tidalan na taltalon tunak. Saan ka sumuko, Ram? Dumtang tumatla ang ti panawan ang maka-abroad ka. Ngam ka sa nun, no kastoy ka na yun. Kasla jakon ka ba ilan no mapahayak manen? Ang mga no talagang awanan tinamnamak. At dapay namnama. Bumangon ka iti pan na kaidalab mo, kat padasa manan ti makigasang-gasat. Aramidam ti amin akabailam, tapno matunoy mo ti arapaap mo.
Iti may kadoagundaway manang Emmy, napaayak manen iti panag-apply ko amapan ko maagtrabaho iti abroad. Aklunak anapukawan anamin pinsan tiganas ko nga agabroad, iti daydi akanito. Tamalaksid a makapaupay, nasayang pa'y tinagastos ko anang ipagnakadagiti kasapulak a papeles, tapno makaabroad akla kuma. Ang mga no talaga saan ko agasat ti makaabroad. Kat ti may kaduan apan nakapaay ko ti sinyales, kinunkunak iti bagig. Ngam ti asawak ani Daphne, kastamotan dagiti dadakkel ko, saan daan nagsardeng amang supsuporta kanya. Amo na niya taramidak na anak. Sa anak manin ang napili itinaplaya ka trabaho para iti balasiw tao. Kaslawanan tinamnamak pa yung maka-abroad. Anak, amok anarigat ti pagdaldala na mita. Hanggang saan ka sumuko? Saan mo ka din amalagip ti istorya ti may sa tao? Akalpasan ti ado apan nakapaay na kat nagbaligi mo't lang iti udi na. Kasla na atap kanyak ti baligi nanang. Saan nga agpayso day taram? At dadagiti gundaway asakbay nga agbaligi ti may sa tao. Agdalan pay iti ado apan nubok. Kabaulam day ta anak ko. Amumi day ta kanitatang mo. Makabandog mo't ngaminan na daduma ti mang namnaman nanang. Kasla kahit ko pa yung taginan na. Kataklo na klatan at talaga asaan ako na makapanpay di abroad. Saan mo nga isuko ti arapaap mo, anak ko? Aginada ka pa'y. Kalpasan na, padasam manen. Kasanon, naawan to man matlangan ti pagmamaayan ti amin, nanang. Ti importante kat kanayon mo apadasan. Ipaito matlaang ti Diyos ti arapaap mo iti umno apanawan. Uray po utem, anak ko. Ram, anya ter aramidam. Kaslama kumikom kaunay Wendap ni. Or nusok mo nang dagiti requirements sa masapol nga imutan mi iti gayem ko, iti agency a pag-applyan mi. Agpaiso? Ag-apply ka manen? Wen, Daphne. Ano ti kasapulan da iti dayeng agency. Komporminton, no anya ti mabalin mi nga applyan. Ti importante, makapasa kami, kat makatrabaho kami di balasiw tao. Kasla jak mamati iti mangmangagak ita, haram. Saan niya na mabalin na kastuyak latan, bakit? Masapol nga ituloy ko ti arapap ko. Nang runa ita, tadandanitan maadaan ita anak. Amok nga dagur uray kan ka anapintas agasat lakay. Kat maragsakan ta saan ka anaawanan itinamnama. Ituloy ko na ito yung arapap ko para kada kayo, Daphne. Kat marikrik nak, nga adanam na makabrod. Babae ni ti kaasi, kan tulong tinamarswa.
Nandanagan may papaniti resulta ti panag-apply mi ti dayjeng agency. Kan panagriknak. Kasla nagatidog ti oras kan nagbayag ti aldaw. Agkalma ka kumalaang anak ko. Normal laang day ta amarikrik-nam. Tamagagaran ka no anya ti resulta na. Kan maysa, talaga ano adda importante nga ururayam. Kasla talaga nagbayag ti oras. Kan saan lang nga day tananang. Namidwa akon anapaay. Day ti pagnanagak launay. Isa, kasla dapay kit din amak ko amang namnama. Iti importante kat saan ka mo ko. Maipakita nga uray anya tinagdaldalanam, natibker pay laang ti pakinakam mo. Kasanon na sa anak man na mapili iti inaplayak nanang. Kasla jakton amo na niya taramidak. Anak, tirigat kat ramen ti baligi. No amin abanag kat mabiit amaala. Saan mo amarik na no kasano ti kinapatag na? Sa bagay, ngam talaga ngamin nakayat kong agbaliw mo tanti panagbiag tayo nanang. Nagrigat ngamin ti biag dito Pilipinas. Dumtang tumatlaang ti umno nga oras anak ko. Laglagi pa mga amin na sakripisyo, agbungan to dayta, addan to sukat na. Kuma nanang, kat sapay la kuma, taday tuwin ti umno a panahon para kanyak. Patsyak akasta ti mapasama, Kram. Amok ngay pa ay tumatlaang ti Diyos, amin, akal kalikagumam. Talaga magagara nandiya anak mo ang makaamoy ti resulta ti panag-apply naman nain ama panagtrabaho iti abroad. Bakit? Ay, huwan nga rod lakay. Masyanak una yun iti anak ta. Awan mo ti sabali at arigagay na, no di ti sumaya at ti panagbiag na. Agraman da tayo a pamilya na. Bili, bakit ti anak mo? No, sabali laang. Anya kumapay nga iti pakibiyangan na kadatayo. Saan natamat na obligasyon? Karaman ta ka na yun itarapaap na. Iso nga rod nga ikarkararag ko asapay ko ma. Tamapatgan mo ti tarigagay na panag-abroad. Papanan na nga no saan nakasta? Saan mo't nagnanayon na maupupay latan? Patsya ka makitkita ti Diyos ti panagsakripisyo na. Iso amamati amatong palto ti arapaap na. Uray siyak lakay. Dakkel ti pamatik amapasamak to dayta. Okay nga ron, sir. Agyaman na kaunay. Bye. Daphne, bakit? Umay ka ditoy. Apay aya, mabit lang. Makapakigtot ka mo. Kunak mo anyan kinapasamakan ka. Bakit? Imawag ang ti agency ang nag-applyak. Nakapasak. Napiliak. Kat makapana ko ni di abroad. Agpaiso. Ay, agyaman na kiti Diyos. Maragsakan ako na para kan karam. Kamaudyanan na. Natungpalin tarapap ko. Kat aramidag ti amin. Tapno agbaliw mo tanti kasasad ti panagbiag tayo. Kasano ngay matyagayam mo akadom ang nag-apply? Nakapasamit. Iso ang maragsakan na. Tatakad mo ki Jay. Sa anak mo't siguro unay ang mahomesick. Sigurado dayta. Kat damag ko nga ado kano ti Pilipino ijay Dubai. Ado ti kadaraan tayo agtrab-trabaho ijay. Dagiti daduma, naalada pa yun ti pamilyada. Dumtang tayong tumat iti kasta, Daphne.
Ay na, agyaman na ka talaga iti Diyos. Excited ako nagtrabaho iti balasiw tao. Itata na tong palan ti arapaap mo. Kanayon ka nga agyaman iti Diyos, kadag iti ipapaay na ken ka aparabor. Rugrugi lang day taram. Amok nga adayo ti maturong mo iti dayta kinagagat, ken kinasingpot mo nga asawa ken anak. Agyaman nak bakit? Sigurado ang maragsakan tumot dananang kantatang apama na mamuanda da ito eh. Nang runakit karaman damot itinang patpatib ka iti pakinakam ko. Kaskin ka. Tano saan nagapo kada kayo? Nalabit ang nabayagan na si Mukwak. Isong agyaman nak Daphne. Swerte ti impay ti umuna nga anak ta si kugmo ita. Katikarik. Agagagitak to dya abroad. Tapno maipaayan kayo iti napintas a masakbayan. Udyanan naman ng Emmy, nakaaburodak matlaeng iti may katloagon daway apanang padas ko. Isu nga ita, agtrab-trabaho ak iti may sa hotel dito'y Dubai. Malaksid ana talgad ti trabahok dito'y, matultulungak pa'y dagiti dadakkel ko. Pudno unay ti ibagbaga ti kaadwan, ano adara paap mo, aramidem ti amin tapno matungpal dayta. Kasapulan laeng ti determinasyon ken panagtalek iti namarswa. Takunada nga roden, saan amat maturog ti Diyos, kat makitkita ken ammuna ti amin a pagdaldalanan dagiti pinarswana. Iti ababa sarita manang, iti laksid ti kinapudno at talaga narigat ti mayadayo iti pamilya, no bilang agtrabaho ka iti balasiw taaw, si maya at ti kasasaad dagiti ipatpatag ko iti biyag, gapo iti panagtrabaho kundi ti abroad. Kat sapay lakuma, tanaka ipaay iti inspirasyon ti insalaysay ko apakasarita. To'y pagayam mo, Ram. Pagayam ko aram, saludo ak iti determinasyon mo iti biyag. Kat ti tayawak unay kan ka, iso ti tarigagay mo ang maipaayan iti nasaya at abiyag ti pamilyam, kastameten dagiti dadakkel mo. Iso asaan ka apulos asimuko, iti laksid ti adoapan nakapaay a napasaram. Iso nga ita, nagbunga aminan ti sakripisyom. Sapay kumata kanayon ka nakaradkad iti pagilyan nga ayan mo. Tapno agnanayon a maipaay mo dagiti kalkali kagumam para iti pamilyam. Alakastan pagayam ko, katagyaman ak iti panangibinglay mo iti padas mo. Dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibya. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat na adaw iti padas nga impatulod ti pagayam. Anagpailingad itinagan a Jojo, adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin amang bukbukal iti Fords Caballero YouTube channel. Ilingad na klaangan itinagan a Jojo, ngam dispensaram no jakon inlanad ti address ko. Kayat ko ngamin ang maprotektaran dagiti karaman iti inak isalaysay, iso ang malaksid a jakon inlanad ti address ko, binaliwak mat aminan anagan nga inaramat ko iti surat ko manang. Saan
Saan apa naglastog ngam narangpaya ti panagbiag mi. Manipod kinaubing ko. Iso akas taunay ti panang protektar kanyak ni papangko. Sapay la kumamanang tamapili mo't ama ikanbiag ti pakasaritaak. Tanam na maag ama kaipaay inspirasyon kan adal kadagiti dumdumngeg. Rugyak man nga rod ti agsalaysay. Anyat oras ng Jojo, apay nga itakalang nga agawid. Sana yung ngay bagakon kang kajak kaya tamaladaw kang agawid. Nasa papaylaan mo't asartan papa. Saan tayo mo't analadaw unay? Para kanyak, naladawon da ito'y. Alas 4 amalpas ti klasem, gamanyat orasan. Apay, anya pa'y tinaramid mo kalpasan di pa nagretira mi ti klasiyo. Papa, di magasak pa yung amin iti library. Napanak nag-review para iti examen bigat. Library. Apay, asaan ka adagawid adagos? Tadito'y ka kumalaengan ang nag-review. Ricardo, pinalubusak ni Jojo itay nagpakada kanya. Di ka makibiyang dito'y Mercedes. Diyak kaya't ti kastoy, Jojo. Rumbang nga dakan dito'y balay, sakbay, asumip nga. Ngam papa, nagpakadakmat kan ni mama, medyo maladawak, tadumagasak pa iti library. Kan nag-text mo itay. Sana ka maragsakan iti kakasta at text laeng. Pasensya kayo no nagdaanag kayo papa. Ngam awan mo ti inaramid ko amadi. Ada akong dita. Kasano na napasamak kan kaadakas itiruar? Ricardo, gusto ko man. Kasagsangpot pa ilaan ti anak ta. Bayam kumamot ang makainanapa. May saka pa'y Mercedes. Ha? Iso atumang tangkan ti ulo day ta anak mo. Takanayon mo nga isakit kan panuynuyan iti kayat na. Ricardo. Pasensya kayo papa. Diyak kaya to na maulit pa'y daytoy, Jojo. Rumbang nga mo makanayon dagiti diyak kayat. Protektaran ka laeng iti mabalin ang mapasamak kan ka di tarwar. Maawatak papa. Ulitak. Pasensya kayo lako man. Saan na maulit pa'y? Jojo anak, pasensya mo ni papam. Nabannog na siguro iti trabaho na. Iso anapudot ti ulo na. Diyak lang amin ekspektaran na kaungat nak mama. Nang runakat nagpakadakmat kada kayo. Imbagakan kwa na nagpakada ka kanya kanak ko. Nga maamamutan ni papam. Gapu iti nalaos apa nangyayali ka kanakan ka. Iso ang madanagan tunggal maladaw ka nga agawid. Awan mo ti madingar aramidak mama. Kan saan pa'y matuna anala daw? Amok anak ko. Ngam numabalin, liklikam laangan nga aramidan dagiti saan akayat ni papam. Tapno saan nakangaungungtan. Diyak mo't mabalin na tubngaran, ta ibaga na mo't apampanuinuyan ka. Maawatan kayo mama. Ngam sapay la ko mata maawatan nakmat ni papa. May panggupat lang iti panagadal ko tar aramidak. Sa anak mo't nagbalbalog. Wen, katagyaman nak, ta ikagkagumaam ti agadal ana imbag. Sapay kumata saan ang maapektaran ti panagadal mo, iti kanayon a panagunget kan ka ni papang mo. Kan pangaasim anak ko, ta saan ka kumanga agrebrebelde. Ikarim kanyak dayta, Jojo. Jojo, tandaan ang dagitim bagakan kay Darabi. Di mon ulit ang taagawid itinaladaw. Wan papa, agawid akadagos kalpasan ti klasik.
Rumbang laeng. Ricardo, amumat nga agtungtungpal ni Jojo iti amin na kayat mo. Malaksid no da importante aron ba nga ilepas na iti pagadalahan. Mercedes, disdisiplina aklang ta anak ta. Diyak kaya ta may sungsong iti saan na nasayaat. Laglagi pa mabugbog tong nga anak ta ni Jojo. Tilang pagsayatan na ti pampanunutek. Awatam, Jojo. Maawatak papa. Para mo't lang iti panagadal ko tar aramidak. Wen, nga magtungpal kay ti kayat ko. Di mo aramiden dagiti iparparit ko. Nang runa ti agawid iti naladaw. Jojo, umay ka. Agmerienda tayo pa iti fishballan dita si Dag. Naimas ka no dagiti lako da dita. Paspay lang tara. Da kayo latan. Masapol nga na makaawid akatagos kalpasan ti klasik. Ha? Apay ngay. Saan tayo mat nga agbayag? Mabit tayo laang mat. Kun kadwanak mo ta. Pasensya ka na talaga. Ang mga nagungot manan kanyak ni papa. Numaladawak nga gawid. Grabe mat ni papam. Saan pa'y mo tanaladaw Kan kasla pa matpad tayo laang mat itibisin tayo. Aging ka iti makaawid tayo. Kasya talaga ni papa. Kat diyak kayatan anayunan pa iti stress na iti trabaho. Ngam Jojo, saan mo tadakas noag-enjoy ka mat sagpaminsan. Akadwam dagiti gagayem mo. Nagrigat samot ti rutin balay kan pagadalan laang. Amok day ta. Ngam, narigrigat no masermona na kainal daw. Nag-OA mo to ni Papam. Kaslawan pa nagtalagnakan ka. Siguro. Ngam, isumot timang bibiyag kada kami. Iso timang papaadal kanyak. Isodyak kaya't ngay payan iti sakit ti ulo. No siyak ti si ka, agsarita kayo anaimbag ka ni Papam. Ipalawag mo ti side mo Napanunot ko matanday tatara. Ngam, narigat nga rod ti agsaw. Nang runa no agong ungutan ni papa. Kaasi ka mat nga rod no kasta. Sapay ko mata maipaayam mo ti bagimi ti oras. Dumtang to day ta. Kaya't adan to kumagundaway ang maibagak mo ti marikriknak kan ni papa. O sige, next time to laangan. Narigatan. Amangan no maungtan ka manan akas iti kunam. Nalabos ti kinaistrikto ti amak manang Emmy. Diyak matukod a panunutan, nupod no matlaang apagimbagaklaang ti pampanunutan na, wano talaga kit di nga awan pa nagtalag na kanyak. Puro maipanggap iti panagadal ko ti pampanunutan kan aramidak manang, ngam saan ang maawatan dayta ni Papa. Diyak pa yan sumursurot kadagiti gagayam ko. Iso nga umapapalak kadakwada, nukas jay nga agkukuyog da. Ngam awan apulos ti maaramidak, no di ti agtungpal iti pagayatan ti amak. Ni mama ti kanayon a dumawat iti dispensa kanyak, maipapan iti kinaistrikto kanyak ni Papa. Iti na minsan, Anyat oras ang Jojo. Di mo't naingat tibilin ko asaan ka na maladaw nga agawid. Papa, naladawak lang mo't iti may nga oras ang nagawid. Apay, anya pa'y tinaramid mo iti pagadalan. Kinasarita mi lang ti advisor mi may papaniti papa aramid na project, papa. Nagaduma na rason mo na ako na. Papa, may papan mo't iti panagadal ko daytoy.
Kan sa anak mo't nagrasrason laeng. Sapay ko mata maawatan dakmat. Kayat mo pa ya siyak ti mga awat kan ka. Siyak tagregregat para iti panagadal mo. Ita sumbatan nakit din iti kasta. Kayat ko madisiplinaan amin at tao diti balay. Iso ano kayat mo nasayaat ka. Agtungpal ka nga rod iti kayat ko. Jojo anak, saan mo unay arik na ang dagiti na ibagakan ka ni Papam? Amom mo ta nagbiita pumudot ti ulo na, nang runa no agrason ka. Nga mama, nalabos mo ta ni Papa. Sa anak lang arudon nga agtagtagari. Waray sa anan na husto ti ibagbagana. Naskan mo't nga ibagak ti marikriknak mama. Nang runa katawan mo ti madingar aramidag. Kasjay at talaga ni Papam Jojo. Kaya't nalaang ama sigurado asaan ka maisya si itidalan. Ngam saan nga tama bali nakasarita na kitinasayaat? Sana puro inuungot tar aramidan na. Kaslawan mo't nasayata na aramid ko natratuan ni Papa. Adulaang ti pampanunutan ni Papam anak ko. Nangrunak at adu dagiti madamdamag na ita mapaspasama kadagiti kaskan ka nga agtutubo. Dagiti maigumon iti droga kan barkada. Iso day ta ti pagbutbut nga ni Papam ang mapasamak anak. Iso arumbang ang maawatam kumalatan. Kuma, oray maminsan lang. Makita na mo't tar aramida ka pa nangigaod ko iti panagadal ko. Kan ipaayan nak kumamot ni Papa iti gundaway ang makipulapul kadagiti kaadalak. Tanasisingpot damit, mama. Amok ang makitkita na ti aramidam Jojo. Saan laang anairuam ti amam amang ipakita iti adda iti kaunggan na. Napatag kaunay ka ni Papam, Jojo. Napod na napatagak kang kuana. Apay ajak marik na, mama. Kaya't nakaprotektaran. Iso akas di ti kinaingat na kan ka. Makitkita namat ni awan ter aramida kadakas. Natural lang nga maladawak nga agawid sa paminsan No datinas ka nga aramida kiti pagadalan. Wano saan? Mapan kami ag merienda kadagiti ka klase kalpasan ti eskwela mi. Ikan na kumamot ni Papa iti waya-waya, mama. Ay, bayam takasaritak tumanan ni Papam. Ada aklaang ditoy. Di ka agdanag, Jojo. Agyaman ak, mama. Talaga si kalangan ti makauawat kanyak. Papa, agpakada ako makada kaya maladawak basit ni agawid inton madamdama. Apay, papanam? Agaw-awis ngamin ti may sa kaklasek. I-blow out na kami kano, tagkasangay itangal daw. Apay alaskan pa'y akalpasan ti klase yo. Sigurado ang marabyan ka agawid na sumurot ka kadakwada. Apay, sana mabalin nagpamerienda langan iti kantin iti pagadalan niyo. Isulaang namin ti panagkikita mi nga gagayim, Papa. Nawanan ti klase mi. Kasla agbabanding kami laeng. Saan kami mo't nagbayag? May nga oras la siguro, Papa. Mamin ano aya nga ibagakken ka, Jojo. Ajak kaya ta masipsip ngatan kay terwar. Papa, amin dagiti gagayim mi kat mapanda. Jakmot kaya ta siya ti sana makasurot kadakwada Ket man ano kuma, no di ka makasurot kadakwada. Normal lang mo ti kastoy kada kami nga agtutubo, Papa. Awan mo ti dakas nga aramidan mi. Kaya't ko lang mo ti makidanggay kadakwada sagpaminsan. Saan nanas ka na makidanggay ka kadakwada no tubngarmat ti pagayatang? Di lang mabalin, Papa. Agtalik kayo kumamot kanyak, oray sagpaminsan laeng. Sana may papan iti panagtalik daytoy.
Amok na niya ti makapasaya at para kan ka. Ikandak ko mamot iti waya-waya, papa. Tapno mananam ko mo ti kinagtutubok. Kas itinakon-akon, Jojo. Amom no anya ti saan ko akayat. Iso adinak nga rudtob nga rin. Oh, anya nga Jojo, pinalubusan na kakadin ni Papa masumurot kada kami inton malam? Saan, Tara? Kuray ka sa ti panang ipalawag ko kun kuana. Talaga di nakdanggan na pulos. Unay mutan. Saan ka mo to nabasik nga ubing? Rumbang ko mga ipaay na ti panagtalak na kan ka. Kan ikan nakamot iti freedom, makipulapul ka dagiti kapatadam. Jack nga rodam mo. Kasla amin nagaraw ko kat bidot para kan ni Papa. Saan ka kadya mabambanog iti kasta ka sa saad mo? Kanayon alimitado ti garaw mo? Kinapudno na, Tara. Nabanugak mo ten. Ngaman niya iti maaramid ko. Naganap ko pa ilang ni Papa. Hay, no siyak siguro ti aday ti sitwasyon mo. Talaga adyak ka ba ilanan? Aramidak mo ti amin tap nagbalinak anatulnog nga anak. Ngam oran niya taramidak. Agkurang latta para kan kuana. Kuma, dumtang to ti gundaway ama amiris ni Papam, akasapula mo ti freedom. Jay agtalak kumamot kan ka. Sapay lang kuma. Ngam kadagito yakan ito. Kasla imposible. O sige, no saan ka makasurot? Okay laang. Basta, ada kami laang dito'y agagayam mo ang nakasuportakan ka. No masapon mo ti kasarsarita, umay ka laang kada kami. Talagang apektado ultimo ti pannakilangan ko kadagiti gagayem ko, gapo iti nalabas a kinaistrikto ni Papa, manang Emmy. Iso a kadagiti napalabas nga aldaw, nukas jay nga agunget ni Papa, sa anakon nga agtagtagari. Ni Mama ti mangyaras rason para kanyak. Gamdimtang ti panawen a pinatibker ko ti pakinakam ko, kat kinasaritak ni Papa. Imbagak ti rason ko, isu na laeng takaskas di asaan adimngeg ti amak. Pati dagiti gagayem ko, mas daaw dano apay akas jay ti kinaistrikto ni Papa. Syaklatan ti nagpalawag kadakwada, no pay agkadkad ti riknak iti araramidak. Manipud idin, rimusing matigurak ka ni Papa, agingga iti nadanon daytoy akanito. Papa, apay na labas ti umot yung kanyak. Baro akon. Dandan niya ako nagturpos iti high school. Ngamapay nga aging kay takit jak pay pulos makapagdesisyon para iti bagik. Gapo taubing kapay.
Di mo pa'y amot ag desisyon iti nasayaat. Kasanungar na maadal ko tag desisyon iti nasayaat para iti bagik. No di dakmat ikan iti gundaway ko. Question na ram ka diti kinaamak, Jojo. Siya ti saan na makaawat? Aramidak na iti para iti pagimbagam. Papa, Awan kwenta dagita adamdamagan ka ni bagbagam. Agtungpal kalatan iti pagayatak. ngam saanan na nain kalintigan tar aramida nyo kanyak, papa. Kaya rigak ti balod iti balay. Kasla ak robot, ano sa dino kan anya ti kayat yung mapasamak at iso ti masurot. Kasla sa andak nga anak iti kasta atrato yung kanyak. Anya ti kinunam? Pasensya kayon, papa. Ngamjak pulos maawatan no apay kasta kayo kanyak. Sana pa nang ipatag ti kasta nga aramidan nyo, papa. Sana pulos. Lakay, saan na maiparbang tar aramidam ka ni Jojo? Naingat ka launay kan kuana. Anya? Kayat mo asawan. Siyak pa'y tagbasbasol kan kuwana? Jak ibagbaga asaan ka nasaya at nga ama. Ngam sobra tar aramidam. Awan pa'y puluswaya-waya dyan anak ta. Ipaay mo kumamot ti karbangan nakas anak. Panagkunam ka di Mercedes kat maawatan na dagiti kayat ko ang mapasamak. No kanayon ko nga ikaniti waya-waya. Iso akas jay ti Jarja anak mo, takanayon mo adiktaran iti aramidan na. Di mo pa'y mapanunutan no anya ti marikrik na na. Siyak? Jak pampanunutan di marikrik nana? Katsak nga'y amang manggad ka nagregregat para iti daytoy a pamilya. Di mapanunot no anya ti marikrik nak? Katsika, kanayon nakatob nga rin. Saan a maipapan iti trabaho daytoy? No di kat maipapan iti panagbalin mo nga ama, apagkamangan ko madya anak ta. Saan kat apagbutbut nga na? Awan ti rumba nga pagbutngan kanyak dya anak ta Mercedes. Basta tungpalin na ti paganurutak iti daytoy abalay. Ay, sapay ko ma. Ta saan kanto nga agbabawi iti kasta atratom iti anak ta. Nakasingsingput nga anak ni Jojo. Kat saan arumbang ti kasta atratom ken kuana. Anya ti ko na ti kaklase ni Jojo. Kadwada ka di ti anak ta. Iso asaan pa'y laan nakaawid nga aging gaita. Saan ka numot Mercedes? Tanagawid ka numot adagos kalpasan ti klase da. Hanggang maapay nga awan pa'y nga aging gaita dito balay. Ay, Diyos ko. Sa dino nga roden tinapanan di anak ta. Mga no damot si murutan na abarkada na. Iso ang nagpaliwawang pa'y uray rabein. Kasano no saan ang nagpaliwawang ni Jojo? Ah, Kasano? Do talaga adinan kaya ti aghawid dito'y balay. Anya. Amok ang nasakit tinakam na. Gapu iti imbagam kenkwana idinagsarita kayo. Amang ano napunwanan dyan anak ta. Kat nagtalawan.
Saan na mabalin? Amang ano niya ti mapasamak kan kuana iti sa dinuman anapanan na. Dayto yun di kanayon ngay bagbagakan ka, Ricardo. Kanayon ka kasarita. Kanayon ka palagipan. Ngam di nakimpangag Apolos. Di kanto mapakawan Apolos, Ricardo. Iti kanito nga dadak sa mapasamak iti anak ta. Mercedes, akluneg, basol ko no, napod na nagtalaw ti anak ta. Ricardo? Itala maamiris ko ti buong nga tinalabos sa kinaistrikto kita anak ta. Pakawanan ako ma Mercedes. Diyak amo aga po itinalabas sa panangyali kakakan kuana. Kat agresulta iti kastoy. Diyak pulos na panunot asaanan nga ubing abasit anaskan nga agtong palakanayon iti kayat ko ang mapasamak di anak ta. Agyaman ak na nakaamiris kan, Ricardo. Nas ka na masarakan ta ti anak ta Mercedes. Katsapay la ko matawan ti dake sa napasamak kan kuana. Nakasaganak nga agkid daw iti pamakawan iti anak ta. Apa man na masarakan ta ni Jojo. Nakasaganak nga agbaliw. Basta makasubli ko maasi ka karadkad kadata ti anak ta. Kalpasan tinagpatnag ajak panagawid, nagsubli akmatlaang itibalay mi manang Emmy. Kinapudno na, napalalo ti panagdanag ko iti daydi nga inaramid ko. Ngamrimming baw tigurak ken ni Papa, iso na iturod ko ti saan anagawid. Iti balay datara agayam ko tinagkamangak manang. Ngam kabayatan ti kaaddak ijay, binagbagaan dakmatlaang dagiti dadakkel ni Tara. Iso na amiris ko asaan arumbeng ti inaramid ko. Kasta unay aragsak da mamaken Papa iti simmang petak iti balay mi manang. Kat nagkidawak iti dispensar ken ni Papa, gaputa ginurak iti nalabes a kinaistrikto na kanyak. Kastamot iti naaramid ko, apuon tinagdandanagan da kanyak. Nakaturpusak nga rod iti kolehyo. Kat ita, adamot ten bukod ko a pamilya. Adadwa nga anak mi iti asawak. Kat kas iti amak, tartarabayak iti kasta unay dagiti anak ko. Ngamjak unay ing-ingetan ida, no diket saan nga agsarday a panang palagip ti aramidak kadakwada, tapno saan to a mapasamak ti kas iti nagbalin a kapadasak. Daytoy ti pakasarita ak manang. Kat sapay kuma, tanakaibati iti adal, kadagiti padak adumdumngeg. Toy pagayam mo, Jojo. Pagayam ko a Jojo, pudno a dagiti naganak kat rumbang a protektaran da dagiti anak da. Ngam saan da ko maunay a nainget, ta posible nga agresulta dayta iti panagrebelde dagiti anak da, nang runa no saan da maawatan, no anya talaga tiranta dagiti dadakkel da. Rumbang nga ipaayan tayo mat iti waya-waya dagiti anak tayo. Ngam di tay agsarday amang tarabay ken mang palagip kadakwada, tapno saan da maisyasi iti turungan da adalan. Sapay kuma, tagnanayon ti kinasayaat ken kinaragsak ti binangon mo a pamilya.
Kat agbalin to anasaya at akaskan kadagiti anak mo, gapo iti panagbalin mo anatulnog nga anak. Alakastan pagayam ko, katagyaman na iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyay. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan alumen at agapangasinan. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, ilingad na klangan itinagan alumen at agapangasinan. Balo akon manang kat adamay sa nga anak mi iti daydi asawak. Nasapa apim mo sa iti asawak, iso asya kon tinangisakad iti panagbiag mi nga agina. Nakastrekak a janitress iti may sa apagadalan no sa dino a nagturpos iti high school ti anak ko. Diyak kayat a mapasaran na ti rigat a nagdalanak, iso nga ingka gumaak a pinagadal iti kolehyo ni Pia nga anak ko. Babaan iti panagtultuloy ko ang nagtrabaho kas janitress iti pagadalan. Kayat kumat ang maidrama ti pakasaritaak barang makaibati iti adal kadagiti dumdumngag iti Ferds Caballero YouTube channel. Kat sapay kuma tamapagasatan met ang maidrama. Rugyak man nga rod ti agsalaysay. Agmanoak. Kasyan da ka ti Diyos, anak ko. Narabyan ka mo ta si Mangpet. Adapay ngamin inring pas mi kadagiti kaadalak anas kan ama isubmitar inton bigat. Sigurado anabannog ka man nga ruden, Pia. Da kayo ket di ananang. Amo ka narigat ti trabaho yo. Sapay bumaket kayon. Saanan akas iditi kinapigsakan kinaandor yo iti trabaho. Nairwama kon anak ko. Dekadan akas to iti trabaho. Sana bali, tadandanikan agturpos iti kolehyo, Pia. Wananang, kat agtrabaho ak adagos apaman ang makaturpusak. Iti kasta, agsardeng kayong tumatan ng agtrabaho. Siya kunti makaamo kada kayo. Ay na, una yan anak ko. Nagmayatan adeng ganday ta nga ibagbagam. Ngamno ita, ti panagadal mo pa iti into narem. Ipamay-sampay ti atensyon mo iti panagadal mo tapno makaturpos ka. Kalpasan na, di tanto na panunutom ti may papan iti panagtrabahom. Tapno maisaganaam tinarimat amasakbayam, anak ko. Sis, ada ka lagayam dito ay. Itay pa asap sa pulong ka. Si kamat gayam sis. Apay, ada masapol mo? Anya masapol? Awanan niya. Kaya't kala kumakasango ag merienda. Agri-review ka man gayam man. Kasano, umadanin ti finals tayo. Kaya't ko ama-maintain ti grades ko. Iso masapol nga ag-review Sus, nakalalain ka lang arutin. Awanin tinas ka na panagna kami ti bagim. Sigurado nga graduate ka with flying colors. Sapay kumarod sis. Iti kasta, maragsakan mo't ni nanang ko. Ay na, sigurado dahi ta sis. Mapunas amin arigat na no makita na ngagturpos kan. Ay, kamaudyanan na. Ag-graduate tamot laangan. Talaga akayat ko ngaminan ti agtrabaho. Asino kumayat ti saan ang mga iyan? Ay no, kaya't kumatan tapno adantan ka bukbukudak a kwarta.
Magatang kung tumatan ti amin akayat ko, sis. Siguradom lang, para iti bagim ti pampanunutam. Of course. Sika talaga. Adaman din sa bala akal papananti komentom, sis. Palpalagipan kalaang, lay. Narigatan. Ama, no saan tong agpaikan ka ti pagbanugam? Hay, nako, Pia. Brainy, ito'y friend mo, anya. Sana ka basta-basta agpaluko kada kiti tatawa man ang gundaway. Rumbang laang. Ala, umay ka nga ro dun. Takuyugan ka nga agmerienda di kantin. Tapno awan mat ti makunkunam. Nay, adda kamot nito'y arubayan niyaw nga agroro out kasinsen. Apay, awan ka di trabahom ita. Awan manong, day off ko ita. Apay nga ron adi ka aginanda. Kakaiso na nga awan trabahom. Nagadong aminin tinagtubo aruot di arubayan, manong. Iso na panunot ko man adalusan. Saan ngamin amasango ni Pia? Takanayon nga agripaso tunggal sumangpot dito'y balay. Aywan, saan ayang aggraduaran ni Pia? Wan manong, dandanin ti final exam da. Kalpasan na, graduation danton. Ay na, naimbaglaengan ata na ikagumaam anapaadal dyan anak mo kasinsen. Kakaasi ka nga agdyan-dyanit tris iti pagpapaayam apagadalan. Sana bali manong, tamanula atawanan, kalpasan ti panagturpos ni Pia, agretiro aktumatan. Rumbang laeng, tapno makainan na kamatan. Agasang may day taarigat mong agmay-may saan ang isakad iti amin. Kapilitan amanong, tanasapa mo tapimusay day di asawak. Nagpatingga aklaang mo't iti sekundarya. Jakpay na ilepas. Iso ang nag-asa takon ta nakastrukak pa iti kasya at trabaho iti day dya pagadalan. Uray kaskasano, permanente. At danamnamaak asweldo kada kinsenas ken katapusan. Wan matakit di kasinsen. Dayawon ka ta kinabaalam day ta trabaho. Tapno magbiag mo lang ni Pia nga anak mo. Ita dandanin agturpos iti kolehiyo. Makaaliwak say kantaon kasinsen. Ta mapagturpos monton ti kakaisuna nga anak yaw. Iti day dinagawanan nga asawam. Umay kamanganan anak ko, madamdaman ton nga ituloy mo ti agripaso. Unanang, nagadungamin ti rumbang ama review. Sapay mangrugin ti finals minton bigat. Kargaan pa'y day tatyan mo Anya nga iti pamigsam nga agribyaw no mabisin kamot. Ala umay kanta nakaluto akon. Unanang, anya ka diti masida? Tinola anak ko. Imay nangyag itay na angkel mo aklaro iti native amanok. Naimbagla ka no apang ramanan ta, taado ti tarakanda ka ni Anthem. Ay na, nagsaya atan. Naimas day tananang. Naimbaglaangan ta saan naimot da Uncle Claro. Ay sigod mo't anak ko, naparabor dagiti nga agasawa. Nala umay ka nga rodon, apag iso tanapudot pa iti sabaw ti inlutok at tinula.
Naikarkarigatak a pinagadal ni Pia nga anak ko. Babaan iti panagtrabaho kas janitress iti may sa apagadalan, manang Emmy. Adu arigat a napasarak. Ayat ko laeng apumintas met ti masakbayan ti kakaisuna nga anak ko. Nasaririt ni Pia, iso nga uray makunaan na dagsen ti trabaho, tapagadalan ti masapol adalusak, jak pulos marik na ti bannog ko iti agmalmalem a panagtrabaho. Numakitkitak ti nga ti anak ko a maragragsakan, tama itultuloy na ti panagadal na. Para ngamin kanyak manang tilaang edukasyon ti gameng nga amok a mabalin ko nga ipatawid iti anak ko. Takas iti nakunakon, jak kayat a maipada kanyak ni Pia a nagpatinggaak lang aruden iti sekundarya, jak pay na iringpas. Agingga iti makalawas laangan ti palabsen, kat agturpusen ti anak ko. Nanang, graduation min inton umay alawas. Masapol nga agabsent kayo iti trabaho yo Tapno makadaray kayo iti graduation ko. Ay, anak ko. Mabalin ayamot ajak mapan. Kaday ta tinabayag nga inururay ko. Awan ton ti parikot yun, nanang. Siyak man ton ti manggad para kada tayo. Iso nga ikagumaak ti makastrukto at dagos iti trabaho. Uray aginanakan to pay mo't apiya. San abale tadaak pay mo't lamang manggad. Kan maysa, mamati ak analakalaang makastrut ka iti trabaho. Saan na masapol ti ina na, nanang? Kapaalak mo't. Kinapudno na, itapay laeng, agap-aplaya kon iti trabaho. Taapaman nga agturpusak, apag isuntumot nga dadagos mastrakak at trabaho, no bilang maawatak. Ay, unay kan ayapiya. Anya pa'y ngay ti ina nam anak ko. Saanan ang masapul ti ina na kunak lang aruden, nanang? Sa anak mo tanaban unay? Kabaelak day toy. Ay na, nagsaya at kakit din nga anak. Sapay ko matamalagi na yun day ta kinasingpat mo, Pia. Ikarkararag ko day ta iti Diyos. Nalpasan ti graduation mo, anak ko. Maragsa ka unay na nakaturpos ka mutlaangan. Agyaman akmat kada kayo, nanang. No saan aga po kada kayo? Kadagiti ado a sakripisyo yo. Nalabit sa anak a nakagradwar. Inkarik iti pimusay nga amam. Nga ituloy ko dagiti arapa at mi paraken kapiya. Parabor na kati Diyos kada kami. Nabayag nga inkarkararag mi amaadaan kami iti anak. Kalpasan ti sumagmamano atawan, apaman ang nagkalaysa kami. Saan kami anaawanan iti namnama. Agingga iti dinengeg ti Diyos dagiti kararag mi. Kat simmang ba ikakada kami, anak ko. Nanang? Hangam daksang gasa at takalpasan laeng ti 5 atawan, kalpasan anay pasngay ka. Pinanawan na tanday di amam. Nasakit day di apagteng. Ngamsikatin ang patibker kanyak. Tapno lumaban nga uray agmay maysa akon. Katita, nasupapaka namin a sakripisyok. Gaputa datong palan ti arapaap mi iti day di amam para ken ka.
Iso nga ingka gumaakmat ti maadaan adagos iti trabaho nanang. Tapno makatulong akmatan kada kayo. No asino ti umuna amang hire kanya kadagiti nagaplayak, ison ti pagsirekak. Talaga nga minakayat kun ti makatrabaho adagos. Nanang, adan awag ti may sa adakkel a hotel a nagaplayak iti Manila. Naawatak nanang. Kasta ka di anak ko. Ay na, maragsa ka nakparakan ka. Kaano ngay amang rugi ka anak ko? Nung mabalin, mangrugiyak ka nun adagos. Ay, uwan gayam nanang. Masapol nga ag naudak ijay. Ada apartment nga ipaayda pag naudak. Kasta ka di, Pia. Ang kabailam nga ta. Sa bali ijay Manila, anak ko. Sigurado ka kabailam ti agmay-may sa ijay? Kabailak nanang. Da iti may sa nga inarapaap ko at trabaho. Ti makasarek iti may sa adakkel a hotel ijay Manila. Sa anak nga agbalin at ubeng ka dagiti arapaap mo, Pia. Sige, mapan ka. Awan problema kanyak. Di nakpagdanagan ditoy. Sigurado kayo, nanang? Wen, anak ko. Basta aganad ka ijay. Di mo baybay antibagim, wen. Wan, nanang. Awagan kayon to akanayon. Tapno mo yun anya ti mapaspasamak kanyak iti panagtrabaho iti Manila. Good morning. Good morning, sir. Kaslay talang ang makita ka ditoy. Kanayon nak nag-check-in iti daytoy a hotel tunggal ada conference ko ditoy Manila. Ngam italang ang nakita ka. Kabarbaro aklaan ditoy, sir. Kastagayam. Itay pa adang-danggan kayo iti rumboy nga agsasarita iti Ilocano. Tagano ka? Taga Pangasinan, sir. Ilocano dagiti parents ko. Okay. Well, Ilocano ni mother ko. Ngam, taga Cebu ti amak. Isong ay kami niyag nanaed. Ilocano kan Cebuano ti sa umi iti balay. Iso analay nga nagsawi ti Iloco. Nasaya at mat, sir. Taadagayam padami nga Ilocano ditoy. Ag-check out kayo gayaman, sir? When? Nalpasan ti dinarayak a conference. But, I'll be back. Especially tadan nam amok anapinta sa balasang ditoy. Sir. Okay, I'll see you again. By the way, siyak gayam ni Raf. Siyak mat ni Pia, sir. Nice to meet you, sir. Katsapay ko matagsubli kayong tumanan dito'y hotel. Kasi tinaybagakon, I'll be back, Pia. See you soon. Nakastrag iti may sa adakkel a hotel ti anak ko iti Manila, apaman ang nagturpos iti kolehyo manang Emmy, kat ijay meten ang nagnaed. Ngamkas iti Inkarina, kanayon nak nga awagan ken kumustaan. Naragsakak, takayat unay ni Pia ti pagtrab-trabahuan na.
Kanayon na nga istoryaan kanya kada umawag nga adun dagiti naamamo na a prominente at tao amapmapan iti hotel a pagpapaayan na. Pasaray agawid mo ti anak ko tunggal adamaala na bakasyon na manang. Aging gaanadanon ti panawen a panagretirok meten iti pagtrab-trabahwak a pagadalan. Naglabas pa iti aldaw, aging gaanadlaw ko asaan meten nga agaw-awid ti anak ko. Aw-awagan naklaangen, kat kanayon na nga ibaga abisi da iti hotel a pagpapaayan na. Iso nga awan panawen na nga agawid. Itatanayam amukan iti parents ko. Saan ka siguro niya agduwa-duwa kanyak, Pia? Mababai na, Kraf. Nagbak nang kayo. Kasla saan na ka maibagay ang maikamang iti pamilyayo. Oh, come on. Anya ko matibagbainam. Nakita mo't. Sana matapobre dagiti dadakkel ko. Nagapuda mo't iti kinarigat. Iso nga muda ti makilangan iti padada tao. Agpada man iti estado may iti biyag wano saan. Day tangarod ti pagbainak. May saaklaan nga empleyado iti hotel a pagdagdagusan nyo. Pia, awan ti problema iti dayta. Tinapatagkat agin inayat ta. Seryoso akin ka, Pia. Sikat kayat kong ay kalaysa. Mga numakmaklaat ka laang, Raf. Ado ti babae di ta maibagay kan ka. Padayo ang nabaknang kan nagapo iti prominente a pamilya. Apayasyak pa iti napilim nga inayat. Diyak mo, Pia. Basta ti amukat ay ayatan ka unay-unay. Inayat kan ididamo pa'y lang nga pan nakakita kan ka. Kat sapay la kuma, takas-takamat kanyak. Kasensain, kasla na bayag saan anagawid ni Pia dito lugar tayo Ay na, makumikom iti trabaho na manong. Kanayon mo't nga umawag, iso ajak agdanag taamok anasaya at ikasasaad na ije Manila. Nasaya at mat nga rod ano kasta. Ang murumbong kumamait, nga iberukan na iti oras ti amin tapno makaawid kat umay nakamot iliwan. Sana bali manong, mamati ka mapasamak tumot la dayta. Tinapatag kanyak, amok anasaya at ti kasasaad ti anak ko iti panagtrab-trabaho na ije Manila. Kat amok nga agawid tumot laang dayjay, apaman amawayaan, tapno umay nakiliwan. Kaano kadayam amuna kiti inam? Nabayagan na kidawag kan kadayta. Kaya't kumuti na mamamot agbalin to a mother-in-law. Hakwa. Busy na ngamin iti lugar ti kabsat na nga da negosyo na. Amumotan ti negosyante akas kada kayo. Kanayon ang makumikom. Ngam, naibagak motan iti inak, amapantanto iti lugar mi. Tapno amumotan. Kasta ka di? Okay, sikat din makam mo. Ibagam lang no kaano ang masango data, tamapanta dagos. Talagang amin ang magagaran ako ang makaam-am mo iti inam, Pia.
Hello? Pia, ni Uncle mo aklaro day tao eh. Ha? Pinimawag kayo, Uncle? Masapol nga agawid ka. Masakit dinam. Manunga aldawan, anak adalay. Anya? Apay, anya tinapasama ka ni Nanang, Uncle? Nalabit, aga po itinalaos nga iliw na kan ka. Iso akilat abim mabati resistensya na kat nagsakit matayin. Kanayon ko ngamin amakita nakatugaw iti arubayan niyaw amang uray iti isa sangpat mo. Uncle? Apay kami nabayag adi ka nagawid Pia. Nalipatam samantan tinam. Kanayon ko nga ibaga nga awagan na kangam. Di na kayat. Amangan ka nun maistorbo ka iti trabaho. Pasensya kayo, Uncle. Agpakadak iti boss ko, katagawid na kadagos. Makamo kayo pala kumakaninanang, Uncle. Wan, Pia. Di ka madanagan. At na nakabantay ka ni Nanang mao manipod nagsakay. Sige, orayan ni nga ron ti panagawid mo, kaanakan. Oo, Uncle. Agyaman agmanan ka na kayo. Apay kaya't nakakasarita, Pia. Kasla importante law na iti ibagama. Pasensya kan, Raf. Amo ka busy ka iti conference a dinarayam dito Manila. No, okay lang. Basta para kang ka. Anyaya ti pagsaritaan ta. Agpakadak kumakan ka. Ha? Agbakasyon nak iti sumagmamanong aldaw. Agawidak ngamin iti lugar mi. Ne, apay kalati pa nagawid mo. Adda ka din napasama kiti inam? Imawag ni uncle ko. Masakit ka no ti inak. Anya? Nukas ta nga rod. Sumurot akong kapiya. Sana mabalin na baybayan kang agbiyahing agmaymaysa? Masapula ka duan ka. Kan panawon mo't siguro tapno maamamok ti inam. Raf, Jay ngamin. Apay Pia, adda ka di parikot? I'm sorry, Raf. Darong mga maamuam. Katsapay ko matasaan tong agbaliw tirik ng kanyak. Apa man amaamuam ti kinapudno. May papan iti anya. Saan apudno ang negosyante mo tinak? Marigrigat kami lang. Nagpaay a janitress iti may sa pagadalan ti inak. Iti lasod ti mano atawan. Tapno mapagadal naklaan. Pagkawanan nak na naglibakakan ka. Pia. Nagamakak nga mga no panawan nak. Numamam amarigrigat kami lang. Amo ka sana ka may bagay iti pamilyayo. Namayayatan ka unay. Diyan kaya tapagtalikodan na. Apa man na maamam ti kinapudno. Di mo ko mapanunutan aga po iti kinabak ng iyo iso nga inayat ka. Naglibak ka. Gaputan nagamaka kapanawan nak. Amo ti Diyos. Asum ka tirik nak. Tunggal ilibak ko kan ka ti maipapan iti inak. Napatagunay kanyak ni Nanang. Kat pagbabawyak ti naramid ko. Nabayag asaan ka nagawawid. Gaputaam ka nga mga no ipilit mo ti sumurot. Kat maduktalam ti kinapudno. Bagawan anak Ram. Kat nakasagana ka mga klon iti anyaman na pangantan mo ita. Maawatak na sinaan na kon. Kat waswasa mo ti relasyon ta. Nalpas ka din, Pia.
Naibagam ka din amin ang kayat mong ibaga kanyak. Awan ka din tiliblibak mo. Awanan, Raf. Naipudno kami ng ka. Kaya't ko asakbay apo manawak. Maamu akong tipangatan mo. Tapno amok na dapay subliak dito'y. Wano awanan. Ay ayatan ka unay, Pia. Kat ibagakan ka. At dapayin nga inayat ka ita. Tanaamwak ti amin, manipod kan ka. Anya ti kayat mo asawan, Raf. Sakbayan nagdatonakan ka. Amo kung tipod mo kinataom. At da din natukak anapan iti lugaryo. Nukas na. Wen, Pia. Nabayagan ni amok ti amin. Isa ka na nga ipilit ko kan ka amapanta iti lugaryo. Tapno mamamok ti inam. Katita, dimtungan day tagon daway. Saan ka agumura kanya, Raf? Saan nakapagtalikodan? Itilagsin ti panagulbod ko kan ka. Apay ko mapagtalikod ak ti babae nga inayat ko iti kastaunay. Kasi tinakunakon, nakarkaro pa'y itan nga ayaten ka. Tanapanik-nikak no kasano ti panang ipatag mo iti inam. Puno naglibak ka kanyak. Nagpamarang ka. Imbain mo ti inam ko nakmanlaangan. Gamit ti udin ha. Rimming baw tinalaos apan ang ipatag mo kan kuana. Kat dayta ti dayaw ko na ikan kapiya. Raf, agyamanag. Ay ayatan ka matunay-unay. Ay ayatan ka unay-unay. Alam Pia, huston. Punaso mong dagitilwam. Nas ka na mapantay tamot lang iti lugaryo. Masakit tinam kat kasapulan na ka. Kanwes ha? Magagara nak unayan amakam amukan kuana. Sika ka di nga agpaiso da ita. Pia, anak ko. Siya nga agpaiso, nanang. Ada akon. Agmano ak, nanang. Kasya na ka ti Diyos, anak ko. Agmano akmat, nana. Kasya na ka ti Diyos, Barok. Sino ka kadi? Nanang, iso ni Raf. Kaayan ayat ko. Kan agbalin to amanugang yo. Ha? Ay, nakababain anak ko. Nakita na, ti kinakurapay ta. Kas makita kitilangan na. Nabak ng da anak ko. Agpapada ti tao, nana. Ha? Awan tinabak nang. Awan mo tinakurapay. Ti importante, kat agpipinatag tayo. Saan kami amay kari kada kayo, Barok? Nakababain ka dagiti naganak mo. Akaslaang ka ni Pia ti agbalin nga asawam. Aawan maipanakkalmikan ka, Barok. Saan nga importante day tanana? Ay ayatag ta anak yo. Kat iso ti kayat kung ay kalaysa. Isong agpaimbag kayo. Tapno mapagsasaritaan tayon ti may papaniti kalaysa mi kan ni Pia. Nangagyumot ti imbag at agbalin to amanugang yo, nanang. Iso nga agpaimbag kayo. Amo ka siyak ti makagapo. Iso nagsakit kayo. Naimbagan ako, anak ko. Apaman na nakita kayo. Ay, kunak no nalipatan na kun, Pia, anak. Pakawanan nak, nanang. Saan to na maulit tinaramid ko? Saan kayo ang mabalin na pagtalikudan? Napatag kayo unay kanyak, nanang. Kat saan kayo ito nga agsinang aginanana? Taapaman na makapagkalaysa kami kan ni Pia. Isurot da kayo ito iti sa di naman napapanan mi. Kan pag naidan mi. Patpatgan na kayo unay ni Pia. Iso napatag kayo matan kanyak, nana. Ay, naagyaman no maikari kami kan kabarok. Kat itapay laeng. Ipay kun ti bendisyon ko kada kayo. Iti panagkalay sayo. Kananyaman a plano yo para iti masakbayan nyo.
Ay na, dispensaran nyo. Nalipatan kayo umot ka na pinastrak. Umay kayo, dumanon kayo anak ko. Amo ka na banog kayo iti biyahe. Sobra kayo. Sutak ididimtang ni Pia nga anak ko, akadwa na ni Raf akaayan-ayat naman ng Emmy. Ngam apaman ang nakitak ida, kan naamwak ti panggapda pa nagkalaysa, simmarantaak kat namin pinsan ang nagimbagak iti sa gubanit ko. Saan mo't nga inlibak ni Pia ti amin ang naaramid na manang, nang runa ti panagpamarang na iti kaayan-ayat na. Kinid daw na ti pamakawan ko, tasigun kan kwa na, inlibak nak kano nga inana. Ngam para kanyak, sabali ti kayat asawan ti panangilibak iti panagpamarang, kat dayta ti inlawlawag ko kan kwa na. Nupay kasta, nalauslat ta ti panagbabawi na. Iso a binagbagaak ti anak ko, tapno saanan a maulit ti panagbidot na. Nagkalay sa nga rodapiya kan Raf. Kalpasan na, ingka gumaanda ti gimatang iti balayda dito'y Manila, nga iso ti pagnanaedan miitan. Nangibangon damot iti bukod da negosyo, nga iso ti pakakumikumanda nga imatmatunan. Siyakmat manang, makumikumak ang mga uawir iti apok, kabayatan ti kaawan dagiti dadakkel na. Nasaya at met ti panagtutunos mi kadagiti abalayak, apasaray umay agbakasyon ditoy, tapno iliwan dati apu ko mi. Iso ang nalaos ti panagyaman ko iti namarswa, gapo kadagiti parabor nga impaay na kanyak, kalpasan ti panagmaymaysak, anang isakad iti panagbiag mi nga agina. Sapay la kumamanang, tanakaibati iti nabalitukan nga adal ti insalaysay ko, dito'y programa yo. Nga iso ti pagaayat ko adengdenggen, kabayatan ti panangayaywan ko iti apukok. To'y pagayam mo, Lumen. Pagayam ko alumen, maragsakan iti nagbanagan ti kakaiso na nga anak mo. Natungpal ti inarapaap mo anasaya at apagbalinan na, gapumot laangan iti panagsalukag mo, nga uray na sapa a pinanawan na kayo day di asawam. Dayawon kapagayam ko, gapu iti nasaya at agalad, ken kababalin, nga isumet lati kang runaan a makagapo, no apay a nasupapakan amin a sakripisyom iti kalabas. Sapay kuma, tagtultuloy ti kinaragsakyo, asang kapamilya. Alakastan, pagayam ko, katagyaman na, iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibihan. Dintun, mapu